Занааҭла ирҵаҩы имаз аурыс аинрал Кавказ абызшәақәа рыҭҵаара инапы алаикит дшқәыԥшыз. Иара иоуп раԥхьаӡа акәны аԥсуа грамматика арҿиаразы раԥхьатәи ауасхыр шьҭазҵаз. Иара раԥхьаӡа акәны акириллица шьаҭас иҟаҵаны аԥсуа нбан аԥиҵеит. Усҟан алфавит шьақәгылан 55 нбан рыла, абжеиҳаракгьы аурыс алфавит аҟынтә иааган. Аамҭа цацыԥхьаӡа анбанқәа рыхәҭак ԥсахын. Аԥсуа жәлар рзы ари абызшәа адырҩа иалкаауа аҭыԥ ааникылоит ҳәа азгәалҭеит афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, апрофессор Лили Ҳақԥҳа. Пиотр Услар абызшәақәа рыҭҵаара далагон аҭоурых ала, иара иҩымҭақәа рҿы иазгәеиҭеит, аҿар егьырҭ абызшәақәа рҵарц азы раԥхьа иргыланы дара рхатәы бызшәа бзиан ирдыруазароуп ҳәа. Абызшәа радԥхьалара азыҳәаны, амилаҭ азыҳәаны ахатәы бызшәа иаҵанакуа, убриаҟара имарианы угәаҿы инеиуа, уи ада ԥсыхәа шыҟам, убри дазхәыцны ииҩыз, абыржәгьы абызшәа иазку ак ҭуҵаауазаргьы, акы уҩуазаргьы, епиграф ҳасабла ишьҭухратә иҟоуп убарҭ игәаанагарақәа зегьы. Убри гәҭакыс иҟаҳҵар, напхгагас иҟаҳҵар, иацҳҵар, иҳарҭбаар, убрантә иҳалагар, са сгәы иаанагоит, аԥхьатәи ҳақәҿиарақәа, ҳхаҭақәа ҳаума, иаҳааӡо аҿар роума, зегьы рзы даара акраҵанакуеит, хра злоу зҵаарақәаны иҟалоит ҳәа сгәы иаанагоит. Аиԥылара иалахәыз иазгәарҭон Пиотр Карл-иԥа Услар илагала атәы. Аԥсуа иҭоурых изаҟәымҭхо иадҳәалоуп Услар ихьӡ. Иара иаанижьыз анаукатә ҭынха иахьа уажәраанӡагьы аҵарауаа азхьаԥшуеит ҳәа азгәеиҭеит аҳәынҭқарра ахада иабжьгаҩ Владимир Занҭариа. Аурыс инралцәа, аурыс фицарцәа ирҩыз, инрыжьыз иахьа ҳашьҭоуп, иаанрыжьыз аҭынха. Уи хәы змаӡам ҭынхоуп, избанзар, уажә иаҳҳәап, Услар аԥсуаа ҳзыҳәан иара иҟаиҵаз аграмматика иазкноума, даҽакума, даҽакума, абызшәа иазкныз, инижьыз аусумҭақәа хыҵхырҭа дуны иҟалеит, аха уи ачеркесқәа рзыҳәангьы убыс ҟаиҵеит, аҟабарда бызшәа ҭиҵааит, Адагьысҭантәи, Даӷьысҭан бызшәақәа, шаҟа бызшәа рацәа ыҟоу жәдыруеит Даӷьысҭан, убырҭ аварцәа роума, егьырҭ роума, егьырҭ роума. Ари зылшоз даараӡа иҵауланы еилызкаауаз иоуп. Дырмит Гәлиа илитературатә мемориалтә музеи иаҭаауа еснагь ирзеиҭарҳәоит аԥсуа грамматика ашьақәгылараҿы Услар иааникыло аҭыԥ атәы, иддырбоит араҟа ицәырго уи иусумҭақәа. Зегь зыҟаҳҵо ҳусура ари иахьадагьы, зегь зыҟаҳҵо аҿар рзоуп. Ашкол хәыҷқәеи астудентцәеи иаҳа ибзианы ирдырп, иаҳа дыргәалашәап, иҟаиҵаз аус закәу еилыркаап, иҵегь уи астудентцәа уҳәаргьы уи ауниверситет аҿгьы ирҵоит, аха иҵегь инарҭбааны иубо, иуаҳаз аҵкьыс иубогьы адокументқәа рацәоуп, аинтерес рыҵоуп, иубаша, иуаҳаша. Ас еиԥш иҟоу астолгьежьқәа аҵарауаа дуқәа ргәалашәаразы еиҵагылоу аҿар деилыркаара ахәҭоуп ҳәа азырыԥхьаӡоит аиҿкааҩцәа. Аԥхьаҟагьы хықәкыс ирымоуп аиԥш зеиԥшу аиԥыларақәа рымҩаԥгара. Фатима Гергиаԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.